dumedisa le Basotho bohle ka kakaretso ke ba hlonephe. Ha re bua ka kabelo lehora ntate ke mohlanka wa setjhaba haeso ke mokgotlong mane lebatoweng la Madingwaneng motseng wa Tshepong. Jwale re bone ABC e kgutla kgethong ya moetapele, mme ra tseba ho nohle o eteletse campaign e ne tshehetsa tonakgolo ebile yena na a iqothisana le ba bang leetong lena la ho ba moetapele. Jwale re ke mona le la le dipalo tse ntle fela hela se ke la atleha ho le hlole hore jwale re bona dikgulano ke tsena di teng ka ABC rona o ka reng jwa le boemong bo ma ABC molemong wa kgolo le kopano ya lekgotla ho tswela pele ka bophelo ka morao ho jwale ho kgutluwe sebokeng seo. Ke a leboha le tshehla ke nnete ho jwalo ntate ke ile ka ba karolong ya ba neng ba hlile ba di hula nthau kutisanong ya lehlokwa ditabeng tsena tsa boetapele ba ABC ko tata ka morao mohlomphehi Dr. Thomas Motshwai Thabane a behe meja fatshe, mme ka kotloloho ehlile ke ne ke hlile ke tshehetsa mohlomphehi tonakgolo Dr. Mekete Majoro, empa hee itse ha re fihla sebokeng se seholo ka nnete ya ba mohlomphehi nka kuka dipalo tsa hae di ba ka hodimo ho tsa rona, ya ba ke yena eo makotata ka bokgutshwanyane a mo supang e le moetapele. Mme ka nnete re ile ra amohela rona ba neng ba le mahlakoreng a mang, mme ra amohela ho mo tshehetsa. Ke hle ke totobatse hore tlholo ha se boemo bo bonolo haholo, bo monate haholo hore motho o ka bo amohela, empa ka lebaka fela la hore re ne re ile moo kgethong e le hobane re tla re lebeletse dintho tse pedi hore re tla tla re atlehile kapa re sa atleha. Itse ha re se re sa atleha, nna ke le motho ke ile ka leka ho ipha matshidiso ka pele hore ke tle ke fole ke amohele moetapele. Jwale lekgotla la Kolotata le tsebe hore le boele le hole. Ke maswabi ntate hore o bua le nna kajeno party ya heso e na le diqholotsonyana ka hare ho yona, mme ke totobatse hore le nna ke le e mong wa ditho tsa Kolotata a senang boemo di-structure-eng tsa tsamaiso, empa ke le setho seo ke elelletsweng hore ho na le ma-comrade a nang le tshepo ho nna hore e ka ha re sebetsa ditaba tsa lekgotla, motho wa tseba hore o ka nna wa supa tsela mona le mane ha re na le ditshebetso tse ikgethang tse kang tsona tsa di-campaign, tse kang tsa ho hlophisa taba tsa dibuka, e ka sitana le meketjana e meng e amang lekgotla. Ka nnete ke utlwa e le boemo bo hlobaetsang ke le motho hoo ke reng ka kgola ntate seo nka ka se buang fela hona jwale ke hore fela ke etsa kopo thapedi ho komiti e kgolo ya naha ya Kolotata, ho komiti ya naha ya mafumahadi a Kolotata, ho komiti ya naha ya batjha ba Kolotata, e ka sitana le dikomiti tsa ditereke tsa rona tsa ntlafatso, le dikomiti tsa mabatowa, le dikomiti tsa makala mmoho le dikomiti tsa diprofensi, e leng bona ba re laolang re le ditho tsa bona hore ba sebetse ka pele, mme ba sebetse ka thata hore ba bone hore lekgotla la rona ha le arohane, lekgotla la rona le ba le kgotso. Ke bona fela ntate ba ka re thusang, mme ke boele hape ke etse kopo e ikgethang ho mapalamente a rona a ABC Kolotata hore bahlomphehi ke boikarabello ba lona ho thusa di-structure tsena tseo ke seng ke di boletse hore le bone hore lekgotla la rona le ba le kgotso. Hona tjena ntate ha o tsebe hore na o araba
Mosotho o reng kapo o araba le comrade le leng o reng, hobane ha o le mohlanka mokana wa setjhaba automatically e etsa hore ditho tse ding tsa rona di be le tshepo ho wena hore ka nna ba le wena o ka tseba hona bothata bo ka rarolleha jwang bo teng. Ha o tsebe hore na bothata hona tjena ke bofeng, hore ebe re a tutlana ka hare ho lekgotla la habo rona. Ke se ke etsa yona kopo thapedi eno ho bana bao ke ba boletseng hore ba hlomphehi ka pele dulang fatshe le tle ka tharollo, hobane seo ke se bonang ke hore ditho tsa rona di bonahala di le maqakabetsing. Ba bang re a ba bona ba santsa ba baleha, mme ha o balehe ditho fela tsa lekgotla tseo re reng re balehelwa ke dipalo tse tla etsa hore re kgutle ka mora September, ka mora dikgetho re fokola. Re boela hape re balehelwa le ke ba bang ba bahlomphehi. Re se re bone fela ha re lahlehelwa matsatsi ana ho feta ke motho e moholo jwalo ka mokgethwa a ya lekgotleng le leng. Sena ke sesupo sa hore bothata bo teng, mme e ne le mehleng ya pele kwana moo re neng re tseba hore ha ho ka hwa ba le setho se balehang, kapo ha ho ka hwa ba le ditho tse tswang ka hare ho lekgotla la rona, mohlomong ka tshobotsi ya hore ba ka re ba ithela lekgotla la bona la dipolotiki, le ke ke la atleha, hobane ehlile ko botata re ne re re ke lewatle ka nako eno. Empa re ithutile ha Professor Nkosi Mahao e ka sitana le bahlomphehi bana ba mo latetseng, le ditho tse ngata tsa ko botata ba baleha, mme ba fihla ba etsa lekgotla le leholohadi. Mme ebile mohlala hore jwale mehla e fetohile, nako botata re se re le mothating moo jwale re lokelang hore re sebeletse hore re be le kgotso. Ke ne ke mametse Ntate Tshehla, moetapele wa ka, hlomphehi Nkaku Kabi sebokeng se fetileng Sontaha, ha itia ka pele ho makobotata, a itia ka pele ho maparamente a rona le bahlomphehi matona a rona, a tsitsinela kgotso le kopano ya makobotata. Mme se ka ntate ba ka mo mamela moetapele, mme ka bona komiti e kgolo le maparamente ba ka ba kopana, ba dula fatshe, ba phatlalatsa kgotso, mme kgotso eo e bonahale e phatlalatsa e etswa ke bona botsamaisi, mme le kobotata le leng le le leng ka hare ho naha ba itse hore ba bone hore boetapele ba rona ke bona bo bopile kgotso. Ke a pele ntate. E nngwe ke a kgola eo motho o e elelletsweng ke hore ke ithutile hore kobotata e bonahetse dipalo tsa yona dikgethong tse fetileng ebile hodimo haholo. Hona ho nthutile hore e ne se makobotata fela a kgethileng ABC kobotata, empa le setjhaba se seng sa Basotho se neng se na le tshepo ka nnete yohle hore kobotata e tla tla ka diphetoho. Ba ile ba mamela moruo wa rona, ba mamela maano a rona hore na re batla ho etsang re le lekgotla la dipolotiki, ha re ka ra fuwa monyetla wa ho tsamaisa puso. Sena se bolela hore jwale taba ena e re lahlisa morethetho ya dikgulakgulano, e boetse e qiphisa tshepo yane eo setjhaba seo ke reng ebile ba bang ba bona ke batla ho belaela hore ne se le karolo ya lekgotla la rona, e ba lahlisa tshepo ya hore ba boele ba tlo re fa menwana ya bona hape dikgethong tsena tse tlang, hobane ba bona ntwa fela ka hare ho rona. Ditshepiso tsane tseo re ba etseditseng tsona ba bona re itshitisa ho di phethahatsa, kapo bao jwale ba leng boemong ba ho ka di phethahatsa re ba sitisa ka lebaka la hore jwale re ba le dikgulakgulano ka hare ho rona. Ke bona le mang sena ntate, re tla dikgethong jwale hore sentse ke utlwa mabare ba ka fatshe hore e ka lebatowa la eno le ka o tshepela hore o be mokgetho hore na teng na re tla bona hlile
o sebeletsa taba e ya maano a ko botata le bona hle ya kena tshebetsong jwale o se o tlile ka bohlankeng jwale so le ka parlamenteng? Ntate Tshehla ke kgola hona jwale kile ka utlwa taba eno ha e sumane manualeng number 77 mme mokgetlo wa ka mono hlomphehi Serial Nqo motho e ke mo ratang haholo ya matla haholo ya sebetsang le batho ba leng ka boitelo. Jwale ha o fuwa thomo e ba motho o ka atleha ya hore o lo quthisana lehlokwa le ha ke kalo ya kukuta o utlwa ke mosebetsi o mongata haholo and o very challenging. Jwale e boetse ba qholotso e kgolo haholo ha ho na le boemo bo kang bona bo teng ka hare ho lekgotla la heso. Hantle hona tjena re boemong bo motho o le setho horeng o sebeletsa hore kgotso e be teng. Ha kgotso e ba siyo ka ho lekgotla ka nnete wa itsamaela o mpo bone a mang mahosane hobane o ko wa jara folaga e kgolo hakalo empa e na le dikgulano. Jwale o sa tsebe hore na ha o fihla setjhabeng mane o reng. Ya pele fela ba ilo mpotsa ka tsona ditaba tsa rona wena le hora o tla moo o le lekobotata o re re tlo kgetha re tlohelle ho kgetha ba be re ntseng re ba kgetha mabaka a hao ke a feng fela e le moo le ntse le lwana ka ho tjho tjena ke re komiti ya heso e kgolo ya naha ba hlomphehi ditho tsa ntlo ya setjhaba lona maparamente a ka o ke a hlomphang le re thatafaletsa mosebetsi mabatoweng mane ha re tlameha hore re etswe. Jwale ke a kgola Ntate Tshehla e nngwe ke hore dipolotiki ke mofuta o mong wa gambling o thata haholo hobane jwalo ka ha o tjho ha o so ba le thahasello e jwalo ho ditho tsa heso sena se re ke tla tlameha jwale ke bolelle mohlomphehi tonakgolo Dr. Moketsi Majoro ntate ka mongolo ke a leboha o tla mpha mosebetsi empa ke bona eka jwale ke se ke ba le thomo jwale e seng e ntlama hore ke lo ba ka hara lebala la dipolotiki mme ke kopa o tlo ntumelle ke tle ke lokolohe ka hare ho ofisi ya Bohlanka ke tle se ke ka compromise ofisi ya hao jwale ke tsamaya mme kore na tlasa boemo bona bo tjena na ke risk eo motho a ka e nkang empa jwale ha hona seo motho o ka se etsang. Ntate dipolotiki di na le qholotsonyana e kgolo ya hore ha o sa ba bonolo hore ha o di tswa ebe o a hireha. Jwale le yona ditaba tsa kgwebo e ba qholotso e kgolo hobane di sitwa le ho atleha hakalokalo e fuwa label eno ya kgwebo ya bopolotiki ya itseng mme ho ba le ba yang ba itseng ho ba le ba sa yeng ba itseng. Jwale e sentse e re katleho ya yona e batla e sa be hantle haholo mme le di-company tse kgolo ha di se di tsebile hore o bile wa lehlakore le itseng wa ba ka pele dipolotiki ke nahana ba ingwaya habedi ha ba tlameha ho fa mosebetsi. Jwale ntate thomo e kang eno ha e fihla motho o ka e amohela ka diatla tse pedi hobane jwale e se le ona fela mothati kapa bophelo bo motho bo phelang letsatsi le letsatsi ba ho sebeletsa setjhaba mme ke a kgola mosebetsi ono ha motho ono ka atleha ho fumana ka nnete teng ntate mano wa botata hlakile sera sa motho ke tlala mme ke taba fela ya ho bona hore ke sebeletsa hore ke bone hore Basotho ba batalletswa mabala ka hore ba tsebe hore ba ithele mesebetsi le mesebetsi ba sentseng ba e etsa ka hare ho lebatowa la heso ka mono ya ntlafala. Ke a kgola ke hore motho o tla bona le lentswe le wena hore ditshebeletso tse teng tse ntseng di fuwa setjhaba tse ntseng di fuwa Bohlanka ka hare ho makala ka ho fapana di ya ntlafala. Ke a kgola nka iketsa mohlala fela ntate ka boemo bo motho bo hlorisang letsatsi le letsatsi. Re na le dibaka tse re di tjhakelang hangata tse re fuwang ditshebeletso tsona tse kang haholo tsena tsa sepolesa. Ha o fihla mono ntate o thola Bohlanka bo tswileng matsoho tshebetso e ntle eo Bahlanka ba o fang yona bana ba ntate Motlotleng empa ntate ha o sheba ho ba sebeletsang teng o otleha pelo ha o sheba hore
diofisi tsena ha di boemong ba ho sebetsa ho hang gore ke ipotse le gore na ebe bookamedi bono beo ke bo ratang bo survivor jwang ka hara maemo ano a jwalo. Ke diofisi tse kgathetseng, neng ba tla be ba feletswe ke metlakase diofising tse ding. Ha ke tsebe le difono hore na di teng, ke mathata a tshabehang fela. Motho ntse hore le wena o ka atleha ho ba le lentswe ka nako eno ha eba ka tleha e khabateng le hao le thatanyana ho latela maemo ana a renang ka hare ho lekgotla la rona. O ka tseba hore le wena o ko rakalle kapo o ko kenye letsoho hore na hantle re ntlafatsa ditshebeletso jwang makaleng mona, re etsa hore bahlanka ba rona bo ka nnete bo sebetsang ka boitelo bo be le kgothallo ya mosebetsi jwang. Tla fumana mohlala ona wa ofisi kapo institution e kentseng mohlala ka yona, le ha o kopana le bona ba le tshebetsong mona mapatlallong a ditoropo, o sheba le moaparo fela, ke maemo a bodutu haholo ao. Motho wena o shebang le ditaba tsa lekala la hao, sitwa le hore o ka re a lekaleng le itseng o ntse a sa sebetse ho lekala, empa ha o le mane moo o tsebang hore o na le lentswe hore melao e fetolwe kapo e bebofatswe hore re ke re etse prioritize ha re shebile taba ya makala, hore institution tsena tsa rona tsa security, makala a kang a bo thuto, e ka sitana le bo lekala la bophelo, ho be le priority ha re tla ditabeng tsa funding ya ona. Re bone hore ke ditsi tseo jwang kapo jwang di nang le tsohle tseo ba di hlokang ka dinako tsohle. Hantle ntle ke a kgola taba ya bohlokwa e ka ba yona taba ho sebetsana le lebatowa, welfare ya setjhaba seno sa Madungwana, hore o bone hore ba phela hantle, ba robala ba jele, ka hore ba tsebe ho ba le mekgwa ya boiphediso, diphoofolo tsa bona di bolokehile, mme ba ba thusang hore diphoofolo tsa bona di bolokehe, le bona ba na le di-resource tse felletseng. Haeba ka luting leno la Esumedi mmoho le re na le sesole sa bona mono le seponesa, ba be ba na le thepa e lekaneng hore mono ba teng e be maphelo a bona a bolokehile, ba na le dijo le diaparo le tsohle tse ka ba thusang hore ba etse mosebetsi. Mme le thepa ka hare ho di-police station tsa rona mono, rona mane Tlokweng mane, ke sa re na le tse pedi ka hare ho Madungwaneng, ke morao mane maemeng wa Letsheng mono, ke tlase mona Torotswaneng Mapolaneng moo. Re bone hore thepa e teng mono, e dipere, disale, diaparo le tsohle, hobane jwale lebatowa leno la rona le batla hona le moo se sa tsamaeng ka mokgwa makoloi. Ntate le hloka hore sepolesa sa bo rona se be le bo dipere tse lekaneng, mme dipere le tsona di a ja, ho be le difuru, makoloi le ona a be teng, hobane ke bothata bo boholo ba transport ka hare ho naha ya rona. Ya kgola ebe ke bona ba boloki ba kgotso, ebile ke bona ba ponesang setjhaba seno sa heso mo Madungwaneng. Ke a kgola e nngwe ntse le yona taba ya kliniki tse teng ka hare ho lebatowa mono, hore re bone hore di na le thepa e lekaneng hore bophelo ba Mosotho bo tsebe hore bo pholohe. Ha Mosotho a ka itshupa mona, itshupa mane, le bohlanka bo teng mono, ke bohlanka bo ka tsebang hore bo thusetse ka pelenyana. Ya kgola ntate, ke dikarolwana tsona tseno tsa hore ha o so le boemong bono bo jwalo, o na le lentswe ha re tla ditabeng tsona tseno tsa ditshebeletso di hlaha ka makaleng a fapaneng a mmuso. O na le lentswe ho setjhaba sa eno se o fang thomo, o boetse o na le lentswe ho ba tshwereng puso lebatoeng mono, ho tloha ka morena wa sehlooho, o ka ba le platform ya ho bua le yena le marena a tshwarisaneng puso le yena, le makhanselara a sebaka seno. E ka isitana le hodimo mane ho bo di-yale, ho bo di-CS, o tseba ho ya o lo kopela setjhaba seno sa eno sa lebatowa dithuso. O ka tseba ho support-a le yona mekgatlo eno e menyane e teng ka hare ho metse ka mono, eo ba ithusang ho phela ka yona. Ke mekgatlo ena ya bo di-grocery, ke metjhaellano, ke mekgatlo yona ena ya ditaba tsa mafu jwalo jwalo. O tseba hore le wena o be teng. Ha se tshebetso eo motho o ntsong o sa etse, e meng ya mesebetsi le ho kenya letsoho, motho o so ntso o e etsa, empa e se ka thahasello ya letho, e le mosebetsi fela o
o mpang o leka ho leboha hore ka nnete mmuso wa Lesotho le wena o kile wa o fa lehlonono la hore o be mohlanka, mme e be pontshahatso fela hore ka nnete ke appreciate hore ka lebaka fela la ABC ko tata ke tsebile hore motho o be mohlanka wa setjhaba, therefore nka tseba hore o be le letho leo motho ka wa nna wa tshehetsa setjhaba seno sa heno ka sona ntate. Ke a kgola ke tsona dintlha tseo ke reng motho o ka tseba hore o di sebetse fela. Sena se ka etsahala ha fela ABC ko tata pele ho dibeke tse pedi nka ka bona komiti e kgolo le maparamente ba dula mono ba iphatlalatsa ba re bopile kgotso, mme kgotso ena ke a mo shwelella, re tlohele hore jwale re fe moetapele mosebetsi o mongata wa hore ha a ya dibukeng mane hona le hore ebe jwale o phatlalatsa maano a rona, o rekisa lekgotla la rona, ebe hwa hae ke ho thiba, a rapella le ho phatlalatsa kgotso ka hare ho rona. Taba eno e re sitisa hore jwale re ye mane mabatoweng jwalo ka ha se ke tjhulo ntate ke sa phethe difela hore komiti ya eso e kgolo le lona bahlomphehi maparamente re nolofaletse mosebetsi ka hore le be le kgotso. E tla re etsa hore Makoko Tata a be le kgotso, e tla etsa hore setjhaba sena sa Basotho se boele se re shebe ka leihlo la tshepo le la mohau. Ana te kgelebile haholo ka nnete, mme re o lakaletsa mahlonono mosebetsing wa hao ntate ona wa bohlanka le ha o so ya wa dipolotiki se ntse go lakaletsa mahlonono ntate. Ka nnete ntate sehla ke lebohile haholo ntate, ke lebohe Basotho ka nnete mono mo ba teng ntse ke re ba re inele matsoho metsing ka modikwadikwanenyana o ne wa boneng o le teng matsatsi a fetileng. Ke tshepa hore ka mora polelo ena mohlomong motho lentswe la hao le tla utluwa, o tla bofele. Ke re ho bona kgotso le a nala, mme ke re ho ma ABC ko tata bomme le bontate comrades la tjhaba letsatsi.